Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, keén asó? Bála asó né? Acá gorí beggún bála asó. Alhamdulillah, añí yó onorár dua borhote bála así. Toi aziya báiyain, notun gorí arekkán zagar mazé aigí goi, onorá só. Ki cúndor sóol, hodún sóol. Sóol, eçé bokra hoó, tóile añára decót mazé sóol hoó deri inoré, buijjó né? Ar ekká sóiya, eçé hoó de gura sorer, no buzó? Gura. Añára decót mazé gura hoó de inoriya. Eçé hoó de gura sorer. Tóile báiyain, aziya añára saibólla aigí, atikká decór hotá abar monot foijjé seippá. Añára saibólla abar notun gorí aigí, bicí durottu hoctho gorí onoráre daháibolla buli hoi. Añára abar notun gorí aigí de gura saibólla ya, buijjó né? Gura iín sóiya, keén cúndor gura ya. Tóile iín añára decót accíl no báiyain, cáyed añára decót accíl, onorá deikkó. Boóut báiyaine deikké de asé. Erimma sóolor zak, gorur zak, iín añárattún accíl. Aziya iín dekíle añárattú hondilla thencón aái zagói, hondilla filíng ókkol añárattú monot mazé aái zagói. Toi añára ki eçé sáhara sára manúic, añárattú honó sáhara nái. Toi beggúne dua goró báiyain, beggún Allar hañsé dua goró zeén añára joldittún joldi nizor deccán firi fai, nizor decót mazé zai fari, nizor decór sóol goru noó báiyain, nizor decór uggúa óñri ekó dhua faile óddo añárálla bicí cúkuriya. Yíanor mazé añára bicí kúci. Hoi faro né tuáñra? Cáyed tuáñra hoi no faro falla, hoi faro báiyain. Toi onorá bídiyo céar goríba. Toi arekkán gorí laik goríba, añí onorálla einlla nuwa nuwa bídiyo zeén aró loiyóre aái fari fán. Toi onorá arekkán gorí saport gorí rakíban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.